Тӗтӗмлени, тӑварлани, тем тӗрлӗ пулӑ та сутлӑхра пур. Вӑлча та куҫа илӗртет. Чӑваш Ен тӗп хулине Камчатка пуллисем ҫитрӗҫ. Сивӗлле, вӗрилле тӗтӗмлени, тӑварлани тата ытти те – тӗрлӗ пулӑпа сентре авӑнать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Анчах ҫынсем вӑл илӗртнипе ҫеҫ мар, ятарласа та килеҫҫӗ. Ку курав пирӗн патра кашни ҫул иртет, ҫавӑнпа та пулӑ паха та тутлӑ пулнине пурте пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Пӗрмай черет пулни те Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратнине кӑтартать. Пулӑ питӗ тутлӑ. Ялан кунтан илетӗп. Мӗн пур пулла улмуҫҫи, ҫирӗк тата чие вуттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Кун пек омега ҫусем те сыхланса юлаҫҫӗ-мӗн. Тата тепӗр самант та пур – пулла тӳрремӗнех турттараҫҫӗ, пӗрре те шӑнтмаҫҫӗ. Эппин, ку пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Омега-3, омега-6 витаминсемпе пуян ҫимӗҫе ҫынсем хапӑлласах туянаҫҫӗ. Чавычӑна ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Николай Захаров виҫ уйӑхне пӗрре яланах кунта пулӑ илме ҫӳрет. Ҫимӗке кайма илтӗм. Эп унта ҫитерсе кӑтартасшӑн ялтисене пӗртак. Вот ҫавӑнпа илтӗм. Тутлӑ вӗсем, вӗсем пурте тутлӑ. Унта шӑмми ҫук, шӑмӑсӑр. Не соленый вӗсем, тӑварлӑ мар, питӗ лайӑх. Роза Семенова та Камчатка пуллине пӗрремӗш хут туянмасть. Чылай мар пулин те кашнинчех илет. Тӗрлӗ микроэлементпа пуян пулӑсем организма усӑллӑ пулнине калать вӑл. Кашнинчех илетпӗр ӑна. Лайӑх пулӑ, тутлӑ, свежий, пур енчен те лайӑх. Организма пулӑшать, витаминсем нумай унта. Пулӑ витаминпа пуян пулнине шур халатлисем те палӑртаҫҫӗ. Вӗсем чӗре тытӑмне сыватаҫҫӗ, иммунитета, шӑм-шака ҫирӗплетеҫҫӗ, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттереҫҫӗ. Пулӑ хунӑ ҫӑкӑр касӑкне кунне икӗ хутчен ҫисен кунӗпех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳреме пулать. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче пиллӗкмӗш хутра шӑматкунччен ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗчченех туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.